Samuel khatna bung 7. Thukhun bawm Kiriat Jearim ah. Huchiin Kiriat Jearim a mite a hoh suk ua, Toupa bawm a la tou ua, mual a Abinadab in ah a la lut ua, a tapa Eleazar Toupa bawm kemtu in a sep tuam uhi. Samuel in Israel tungah vai a hawm. Huan hichi ahong hi a, Kiriat Jearim a bawm a om sung sawtpi kum 20 tak ahi. Huchiin Israel inkuan tengteng in Toupa a lungzuan nawnta uhi. Samuel in Israel inkuan tengteng kiangah, Na lungtang tengteng uh Toupa lam na hong nga na hih taktak uleh, gamdang pathiante leh Ashtaroth na lak ua kipan koihmang unla, na lungtang uh Toupa adingin kisakholsak un, amah kia na sem un. Huchiin Philistia mite khut apan nou a hon tankhe ding hi, chiin a gen hi. Huchiin Israel miten Baal leh Ashtaroth a koihmang ua, Toupa na a khia a semta uhi. Samuel in Israel mi tengteng Mizpa ah sam khawm vek unla, Toupa kiangah ka hon thumsak ding, a chi hi. Huchiin Mizpa ah a paikhawm ua, tui a tawi ua, Toupa maah a sungbua uh. Huai niin an a ngawl ua, huaiah Toupa tungah in a khialta uh, a chi uhi. Samuel in Mizpa ah Israel mite vai a hawmsak hi. Philistia miten Israel mite Mizpa ah omkhawm uh chih a zak un, Israel mite sual dingin Philistia hausate a kisatou ua, Israel mite huai a na zak un Philistia mite a lauta uhi. Huchiin Israel miten Samuel kiangah, Philistia mite khut apan hon hondam in dia, hon hondam dia Toupa i Pathian na hon sepsak tawp ken, a chi uhi. Samuel in belamnou nawi ne lai a la a, halmang thillatin Toupa kiangah a lan hi. Israel mite adingin Samuel in Toupa a sam a, Toupan a dawng hi. Samuel in halmang thillat a lat laitakin Philistia miten Israel mite sual dingin a hong naih uhi. Himahleh huai niin Toupan Philistia mite tungah ngaihtakin van a gingsak a, a buaise gawp a, Israel mite maah zohin a om uhi. Mizpa apan Israel mite a pawt ua, Philistia mite a delh ua, Beth-kar nuai a tun tan un a that zel uhi. Huchiin Samuel in suang a la a, Mizpa leh Shen kikalah a phut hi. Hiai tan Toupan hon panpih hi, chiin a min Ebenezer a sa hi. Huchiin Philistia mite a zahlak ta ua, Israel gamah a hoh nawn ta kei uh. Huchiin Samuel damsung tengteng Toupa khutin Philistia mite a dou hi. Philistia miten Israel mite khua a lakte uh Ekron apan Gath tanin Israel mite a pe nawn vek uh. A gam Israel mite Philistia mite khut apan a tankhe ta uhi. Israel mite leh Amor mite kalah kilemna a om hi. Huchiin a damsung teng Samuel in Israelte vai a hawmsak hi. Kum tengin Bethel leh Gilgal leh Mizpa a veh zel a, huai mun tengah Israelte a vaihawmsak hi. A inn omna ahih ziakin Rama ah a pai nawn zelzel hi. Huaiah Israel mite vai a hawmsak hi. Huaiah Toupa adingin maitam khat a doh hi.